Tam jakiś taki kolega Marcina mówił, że taki filmik widział, jak taka panda taka się uczepiała nogi takiego pana i tak cały czas chodziła mu tam za tą nogą i on powiedział, że jak się skończy 5 minutek, to on też tak się uczepi i tak będzie chodził. No, to nie będzie musiał, bo się nie skończy. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Chciałbym powiedzieć już po świętach, ale no chyba trochę nie bardzo jeszcze jest po świętach, bo jeszcze są święta, mimo że się skończyły święta. Mamy dzisiaj niedzielę, święto świętej rodziny, więc w sumie jeszcze ciągle święta, chociaż już jesteśmy po świętach. Skoro święta rodzina i skoro niedziela, to oczywiście ja jestem z moją rodziną, czyli z Pandzią. Tak sobie tu siedzimy i będzie dzisiaj ciekawostka, a jakże? Wracamy do regularnego trybu ciekawostek nadzwyczajnych, ciekawych, cudownych i fantastycznych. Dzisiaj taka ciekawostka, trochę związana ze świętem, w którym jesteśmy, ale po kolei. Moi drodzy, otóż istnieje bardzo ciekawa, jak to nazwać, formacja żyjątek. Chodzi mi konkretnie o nurniki. Nurniki to są takie ptaki, nazywają się bardzo ładnie po łacinie, bo się nazywają Cephus grille. Mieszkają na wyspie Funk, nieopodal Nowej Fundlandii. W sensie akurat chodzi mi o te, które tam mieszkają. Jakiś tam kolor je oczywiście obserwował i znalazł bardzo ciekawą rzecz, obserwując te nurniki. Otóż nurniki, kiedy mają ten taki czas godowy i wychowują małe, to mają ogromne niebezpieczeństwo na tej wyspie z uwagi na mewy. W sensie tam są jakieś takie krwiożercze mewy, które latają nad tą nową Fundlandią i atakują z góry, z powietrza te nurniki, szczególnie te małe pisklęta, no porywając je, jak się mówi? Rozrywając je na strzępy i tak dalej. I co się okazało? W sensie, jakie sobie wymyśliły nurniki sposób na to, żeby się nie dać rozerwać? Otóż, na tej wyspie nurniki budują gniazda w koloniach. W sensie, w takim sensie, że gniazdo przy gnieździe, po prostu im bliżej, tym lepiej. I słuchajcie, to jest w ogóle, myślę, że niesamowite, są takie w ogóle zdjęcia w necie. Po prostu miliony, ale nie to, że tam setki albo tysiące, milionowe stada tych nurników budują po prostu te gniazda tuż obok siebie. Więc mamy takie całe połacie po prostu wybudowanych gniazd. Dlaczego? Dlatego, że one się szczaiły, że jak atakują je te mewy, to kiedy mewa leci z góry, to jak ma po prostu 2 miliony tych nurników tam, one mają takie ostre dzioby, takie dosyć takie, no takie jak dzidy, to wystawiają wszystkie te dzioby i po prostu mewa jak leci, napotyka taki las wystających po prostu, no tych włóczni, wystających mieczy. I po prostu mewa leci, zobaczy nagle te wszystkie ostre próbuje wyhamować i leci znowu do góry i odlatuje. I co się okazało? Te nurniki na tej wyspie Funk, które budują gniazda same, no prawie wszystkie giną. W sensie ich potomstwo jest zeżerane przez te mewy, im się samym nie udaje przeżyć. Te nurniki, które budują te takie właśnie kolonie gniazd, mają, słuchajcie, 96% przetrwalność. W sensie bardzo mało ginie, tylko tam pewnie takie te na obrzeżach, gdzie ktoś tam po prostu przypadkiem spadnie, nie wiem, do morza, nie? To wtedy giną. Natomiast tak to się wszystkie bronią tymi ustawionymi do góry szpicami, ciobami swoimi. Moi drodzy, myślę, że prawda duchowa na dzisiaj to już jest bardzo jasna, bo dzisiaj mamy święto świętej rodziny. A to właśnie o to chodzi. Moi drodzy, sami jesteśmy rzeczywiście bardzo często skazani na zaginięcie, na wyginięcie, na nieprzetrwanie. I oczywiście ja nie chciałbym tu mówić o rodzinach, dlatego że tutaj no, nie jest łatwo czasem, nie? Można sobie powiedzieć, no dobra, mam taką rodzinę, jaką mam i ona nie jest dla mnie wsparciem i ona raczej mnie nie broni. Nie o to mi chodzi. Moi drodzy, my w Kościele mamy też inną rodzinę. W sensie nie chodzi tylko o te rodziny nasze takie no, normalne. Oczywiście o nie też chodzi, ale nie tylko. Kościół jest rodziną, mamy wspólnoty, mamy parafię, ja mam moich braci, miejsce, w którym żyję i tak dalej. Moi drodzy, jeżeli macie takie poczucie, że jesteście sami, że może w waszej rodzinie jest coś nie tak i nie potraficie tego jakoś tak szybko rozwiązać, załatwić, naprawić, bo może rzeczywiście się nie da, spróbujcie dzisiaj pomyśleć o jakiejś innej rodzinie. Oczywiście nie chodzi mi tu o to, żeby teraz szukać innego męża. Nie, tylko może potrzebujesz, i to może to jest bez sensu, co mówię, bo to nie może. Na pewno potrzebujesz wsparcia ludzi, którzy razem z tobą wystawią dzioby do tego, żeby cię chronić przed złem.
Ja mam takie poczucie, że gdyby nie moi bracia, gdyby nie moje bycie razem z nimi, gdyby nie wsparcie, które od nich dostaję, no to dawno po mnie. I oczywiście są takie momenty, kiedy człowiek sobie sam jakoś tam radzi, dopóki nie przyjdzie coś bardzo trudnego, ciężkiego i strasznego. Wtedy sami, no, nie damy rady. W sensie są może ze 3 takie osobniki na świecie, których Pan Bóg powołuje, mam takie wrażenie, do specjalnych, pojedynczych misji i oni tak żyją. Może pustelnicy albo ktoś taki. Ale większość z nas, 99,9% z nas bardzo potrzebuje dzioba obok, który nastawi się przeciwko złu i nam pomoże. Pomyśl dzisiaj, może to jest dobry czas, żeby po świętach ruszyć na poszukiwanie jakiejś wspólnoty, jakiegoś miejsca wsparcia. Tak jak już kiedyś mówiłem, że potrzebujemy poprosić o pomoc. To już może nie tylko indywidualnie, ale po prostu poszukaj kolonii gniazd, kolonii, gdzie są wystawione dzioby. W ten sposób to dzisiejsze święto świętej rodziny może dla Ciebie stać się również początkiem czegoś zupełnie nowego. Cytat na dzisiaj, taki może nieoczywisty, ale zdanie, z którym chciałbym, żebyśmy pochodzili, bo oczywiście można by też o świętej rodzinie, ale nie chciałbym tak wprost. U Marka w 6 rozdziale jest taki moment, gdzie napisano: wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. To jest dokładnie to, bo tu nie chodzi o rodzinę taką zwykłą, tylko Pan Jezus stworzył wokół siebie rodzinę, swoich apostołów. Tym są właśnie wspólnoty, parafie, zakony i tak dalej. Rodzinami wokół Pana Jezusa zgromadzonymi. Pochodź dzisiaj z tym zdaniem. Czy jesteś w takim miejscu? Jeśli jesteś, to wiadomo, wszystko jasne. Ale może nie jesteś i może potrzebujesz. Apostołowie zebrali się u Jezusa, żeby Mu opowiadać o wszystkim. Z tym zdaniem dzisiaj pochodźmy i bądźmy jak nurniki, które budują wielomilionowe kolonie gniazd. Się nagadał. No nie. Może to trzeba jednak krócej, dasz radę krócej gadać? Ojej, nie. Nie? Ale dobrze jest też Szwedek. Lubią chyba, jak jest tak. Matka, jak ty wyglądasz, jesteś naprawdę chory.